Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore cette semaine pour cette rentrée. Oui, Kanal Austral fait sa rentrée cette semaine, puisqu'on n'était pas là pendant quelques semaines, mais vous avez dû remarquer, puisque quelques semaines, on était en voyage, on était un petit peu tout le monde, partout, partout, partout. On repart encore bientôt là, puisqu'on repart à Madagascar bientôt avec toute l'équipe pour les Jeux des Îles. Mais bien sûr, on revient parce qu'on revient sur de nouveaux plateaux, un plateau qui a été refait. Si Richard peut nous faire un grand plan, merci Richard, un plateau qui a été refait ici. On change à chaque rentrée ici. Ben, on fait comme les grands, hein, oui, même si on n'est pas très, très grand, mais on fait comme les grands. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous encore un artiste qui nous fait de la chanson, de la chanson réunionnaise, bien sûr, du séga aussi de La Réunion. Son nom est un petit peu anglophone, mais comme on dirait en bon créole, lé pa grav. Li apèl Mike. Mike, mé a koté na Love. Mike Love, koman i lé ? Lé la ? Mike Love, lé la. Ah, ou mèm ? Hein ? Lé la, lé la, lé la, lé la. Talèr kan ou di amoin konmsa, ke non sé Mike Love. Mé té ki My Love, moin, mon amour, koi. Mé non, sé Mike. Mike Love. Mike Love. Mon non sé Michael. Oui. É ma mèt le Love parske mi ador shant mon shanson d'amour. Ah, ouais, ouais, ouais. É ou retrouv sé shanson d'amour la dan du séga ? Oui, bokou. In séga love, alor ? Oui, amoin, rienk séga love. Séga love, in séga lé in ti pé dousman, dousman. Oui, na séga lanbians osi mélanzé, mé plito le love. Le love, in 120, konm ou di amoin talèr la. Oui. Anfin, lé mizisien i koné kosa i vé dir in 120. Hein, nou nora lokazion de zoué in ti pé talèr ansanm. Nou nora lokazion de fèr kèlk morso ansanm. Mé la, ou sa ésplik amoin in ti kou ousa ou sort, hein, é kosa ou fé. Lé bon, hein, déza, kèl landroi ou vien, hein ? Ah, moin, mi vien de Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne, mé ou pa loin, non ? Pa tro loin. Hein, ouais, ouais, ouais. Mé la mèm, mèm. La mèm, mèm. É ou fé du séga ? Séga, oui. Séga love. Séga love. In ti pé piké osi, mé pa bokou. Oui, séga lanbians, mé plito le love. Plito le love dopi lontan ? Mi di pa dopi lontan, mé mi èm bokou le séga love. Ouais. Hein, hein. É koman sa se fé ke ou lé arivé dan le séga love plito ke dot séga ? Ou té amouré kan ou té pli jenn ou koi ? Té amouré konm tout la jenès. Hein. Mé avan, mi té èm bokou ékout le séga la mézon. Ouais, ouais. Mé sé pou sa, ben, mi té, ben, ma shant séga love. Mé mi èm bokou le love. Mi èm bokou le love, hein. Té fasil pou ou d'ékrir dé shanson an love, dé séga an love, hein ? Ben, séga an love. Anfin, dé séga dousman pou lé jan ki rogard anou, in séga love, sé in séga dousman, dousman, mé, oui, té fasil pou ou ? Si ou èm le love, ben, hein, o dépar, té in ti pé konpliké. Akoz sa ? Ben, koman mi di sa, la mélodi, le bann tèks, té vien pa tout suit. Hein. Mé apré, té pankor asé amouré, pétèt. Parske sa, i fo tonm amouré, sa, pou gingn ékri bann morso konmsa. Ah, ben oui, ma tonm amouré mon madam. Ah, ben voilà, di amoin tout suit. Sé kan ou la tonm amouré de madam ke ou la komans ékrir dé séga love. Voilà. É apré, mon ti fi la donn amoin linspirasion, ah, ankor plis ankor, avèk le ti fi k'la arivé. Voilà, ben sé la, kan mon ti fi la arivé, konm i di kréol, si la tèr, mé sé la, tout d'in kou, ma gingn konpozé, ékri, tousa. Hein. Sé moin mèm i konpoz. Apré, bon, na in ti kamarad amoin, i abit l'il Maurice, i apèl Joey, big up aou Joey. É mi anvoy le tèks pou li, é apré, ali i di amoin, eh, na in ti fraz lé pa bon, shanj la, shanj laba. La mélodi, tout lé Joey, big up aou Joey, mon frèro. Lé bon, alor, té bon, lé bien organizé, ou ? Oui, oui, oui. Ouais, ouais. Dopi lontan konmsa, oubien dopi ke ou shant, ou lé organizé konmsa, avèk out ti kamarad morisien, oubien sinon sé vni apré sa ? Non, mon kamarad morisien, mi vien konèt ali, non, non, dizon in an. In an. In an. Mé sé li, kan li di amoin, sa, fé sa, fé sa, ben mi ékout ali. Ouais, la mizik morisièn lé in ti pé myé ke la mizik rényonèz, in ti pé pli groove, non, mi sa pa di la mizik rényoné lé pa bon. Non. Mi mélanz lé dé avèk. Ou la u loportinité d'avoir in kamarad morisien, sé tou. Oui. Hein ? Déza, li lé Rodrigué, li viv a Maurice. Ah, ben voilà. Hein, hein. Ouais, ouais, ouais. In Rodrigué. Viv a Maurice, oui. Hein, hein. Séga Rodrigué lé in ti pé diféran ke séga morisien. Oui, oui, oui. Laba, banna in ti pé in séga in pé pli tipik, on va dir. Hein ? Séga morisien, sé le séga ravane. Voilà, voilà, le séga morisien, rodrigué, sé in séga in pé plis, koman i apèl, tradisionèl. Tradisionèl, avèk in ti pé, in ti influans in pé Lakordéon, tousa la, ben, anglèz, oui, avèk le codfish, konmsa zot i apèl sa la, ladan, le kadri. Oui, sa mèm. Voilà, exactement, tousa, tousa. Alor, si nou revien a ou la, donk avèk out bann morso ke ou ékri konmsa, hein, kan ou ékri bann morso, ou parl de koi ladan ? Sèrt, lamour, bien sir, mi yèm aou, ou yèm amoin. Sa, nou koné, bien sir, mé odela de tousa, kosa ou koz in ti pé ladan ? Té, ben, déza, mon lémé, sé mon madam. I ékout aou, i ékout aou, hein ? Ben, si mi ékri sa, sé pou mon madam, pou, koman, mé pou di ali. Non, mé sa pa di mi ékri pou di ali mi yèm ali, déza li koné. Ben, la shanson i ésprim ke lamour néna pou li. É apré, pou mon ti fi osi, donn amoin linspirasion d'ékrir. Voilà, mé sé sa. Mé solman, mi té shant du séga, moin, avan, mé pa dan le love. Mi té shant Kassia, bann trik konmsa, mi té... Ou té fé dé repriz, hein. Voilà. Hein, mé ou té ékri pa forséman, non, ou té fé pa la, ma komans ékri dé zintèrprétasion, koi. La, ma la komans konpozé par moin mèm, mi té, non, mi arèt, sa konpoz in kou par moin mèm, ben, ma gagné. Ouais, ouais. Konpozé, ma mèt la tèt vréman dan la konpozision dé tèks, tousa. É apré, mi anvoy mon tèks, konm ma di aou, mon kamarad Joé. É sé li i di amoin, eh, mèt fraz la lé pa bon, mèt sa, mèt sa. Ben apré, sé konmsa, sé li ki fé la mizik. Sé li ki mastering, mixaz, tousa. Lé bon, alor. Sé in gars cool. Dakor. Nou néna in ot kamarad anou la, hein. Li lé pa in kamarad morisien, sé in kamarad kréol isi, sa. Oui. Li apèl Christian. Nou apèl ali Malo, nou, tanzantan, parske li fé la kuizine toultan avèk nou, hein. Oui, mésyé Christian. É ma fine di ali solman kan li zoué gitar la, arèt déplis zoignon, parske apré li fé pèt mon fil gitar. Oblizé shanz fil gitar a shak instan. Mésyé Jean-Claude, i aranz. Ouais, ouais. Mé a shak foi la ke li vien zoué gitar la, li sa plis zoignon avan avèk Toto laba. Ah, ben, zoignon i fé plèr son zié osi. Non, mé zoignon, ah la, i fé pèt fil gitar, donk nou pa parl laba la. Ah ouais ? Laba, ben, mi di aou. Ouais, ouais. Ah, pétèt, ben la, ou la aprann amoin in bon afèr la. Oui, oui, oui. Mé ti koné pa si zoignon i fé pèt fil gitar. Mi di aou, zoignon i fé pèt fil gitar. Li va ni kanmèm, li va pran la gitar a koté, li va pran la bas la, la, nou va fé in promièr shanson. Oui. Na pa de problèm. In promièr shanson. La promièr shanson, hein, Séga Love, hein. Séga Love. Séga Love. La, ou la di amoin konmsa, la kadans, sé du 120, la. Donk, sa va pa tro vit ladan. Oui. Sa va pa tro vit, hein. Si ma pa tronpé. Hein. Alor, sé koi le morso ? Mon lémé. Mon lémé. Mon lémé. Ou la ékri sa na konbien d'tan, a pé pré, Mon lémé, la ? Na 3 moi, la. Ah, la pa lontan, alor. Non, la pa tro, sa la pa in an, sa na 3 moi. 3 moi. É le son fine sorti ? Le son fine sorti. Sé mon kamarad Joé mèm la fé le son la, dopi l'il Maurice laba. Ouais, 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 anbras ali bien, proshèn foi. Joé, big up à mon frérot, mèrsi bien. Lé bon. Hein, hein. Nou va alé fé sa tout de suit. Y a pa de problèm. Le problèm, le morso i apèl Mon lémé. Mon lémé. Apré, nou revien, alé pa, hein, parske nou rès ankor la, hein. Pa de sousi. Lé bon ? Christian va rozoinn anou in ti kou, Malo, an tou ka, va rozoinn anou in ti kou apré. Nou rotrouv tout de suit apré dan sèt émision i apèl Parole d'artiste. Alé, à tout de suite. Zordi la vi lé bien difisil. Kan ou lé pa koté moin, mon lémé, lamour zordi ma la donn atoué, sa va rès gravé a zamé. Ou la touzour di amoin dan la vi, nana dé o é dé ba. Santiman lamour, sa mi pé pa oublié. Le promié zour nou té ou nou la rankontré, mo gardé ziska zordi. Nout lamour pé kontinié briyé. Ansanm, nou kré nout ti foiyé. Malgré tou, mo bien éré. Ou donn moin in zoli ti bébé. Mèrsi tou, mon bien émé. Dan la shapèl divan Bondié, na di wi pou létèrnité. Li té a koté Lizé. Nou té ou, nou la émé. Zistoir lamour, sa mi pé pa oublié. gaté. La vi san ou, mi voi pa koman mi sré. Tou lé zour, mi arèt pa pléré. Larm koulé dan mon lizié. Sé avèk ou, zordi ma tonm amouré. Nou va kontinié avansé tou lé dé. Sa i apèl lamour, fidélité a zamé. Ma vi zordi, sa i kontinié. Avèk la fors Bondié la donn anou. Lamour, sa lé tèlman zoli. Sa lé konm in bouké flèr la fini fléri. Mété akoté lizié. Nou dé ou, nou la émé. Zistoir lamour, sa mi pé pa oublié. Avèk zot la di la pé, i fo lès azot kozé. Nou dé gaté. La vi san ou, mi voi pa koman mi sré. Tou lé zour, mi arèt pa pléré. Larm koulé dan mon lizié. Sé avèk ou, zordi ma tonm amouré. Nou va kontinié avansé tou lé dé. Sa i apèl lamour, fidélité a zamé. La vi zordi, sa i kontinié. Avèk la fors Bondié la donn anou. Lamour, sa lé tèlman zoli. Sa lé konm in bouké flèr la fini fléri. Shalalalalala, shalalalala, shalala, shalalalalala. Shalalalalala, shalalalala, shalala, shalalalalala. Shalalalalala, shalala, shalalalalala. Shalalalalala, shalala, shalalalalala, ouais. On est encore là, toujours là, avec Mike Love. Mike, mi pé apèl aou Mike oubien, bin, défoi mi apèl aou Tirman Kay osi, moin, hein, mé konm ou vé. Parske sé out non, hein, konm ou vé. Mi koné bien tout la fami Tirman Kay, é donk, du kou, mi fé azot in ti koukou. Tout la fami Tirman Kay, Sainte-Suzanne, Bagatelle, big up azot, é tout sa, big up azot. La fami. Voilà. Tati, tonton, kouzin, kouzine, tout. Voilà. Maman, tout, é mon bann sèr, mon bann frèr, tout. Nevé, tout, big up azot. Bèl é bon, tout demoun koné amoin. Mé mi pas in ti mésaz vit fé parske... Non, non, pa bezoin vit fé, fé normalman. Mi pas in ti mésaz a lékol Ilang Ilang, ousa ma ptit fiy lé skolarizé. Mi big up azot, é Natacha, é Isabelle, é tout, ah, excuse, tout lékip de lékol Ilang Ilang. A kèl landroi sa, lékol la ? Ba de la Rivièr. Lé bon, dakor, alor, ok. Mi big up azot, é zot lé zénial dan zot travay. Ah, san oublié Sylvie. Lé bon, parske si ou oubli inn, la, ou sra... Ah, ba la, sra an kolèr, sa. Non, ba la va kriz aou kan ou ariv la proshèn foi, hein, kan i trap marmay lékol le soir, la, hein, oui, oubien kan i dépoz le matin, hein. É alor, nou rovien dan la mizik, parske sé pou sa ke nou lé la zordi, hein. Hein, é la mizik é ou, la, sa la touzour été in gran istoir d'amour. A kèl moman, in zour, ou la di ke ou sa èt shantèr ? Shantèr dopi laz 7 an, si mi tronp pa, hein. Laz 7 an, 8 an, sé papa la di amoin, ou gingn shanté, ou. Ah, moin, mi té kroi pa. Bin, mon bann promié shanson, sété bann séga Acacia, tousa. Moin la aprann, mé sé la apré mi di, té, ah, mi sa aprann shanté. Bin, amoin la, mèm la kaz, kan mi fé la kuizine la, bin, mi shant an mèm tan mi fé mon kuizine, moin. Mèm dan la sal de bin, mi shant partou, mi shant dan loto mon madam, partou mi shant, moin. Mèm dan la shanm, partou. Bin, mi èm la mizik. La mizik, sé in pasion pou moin, déza. Dopi tan pti, sé ke rienk amoin dan mon fami i shant. I shant, bin, mon bann frèr, mon bann sèr, banna i shant pa, bin, rienk amoin mi shant dopi tan pti. Ah bon, dakor. Donk sa lé ankré an ou, sa, la mizik, alor, in ? Oui, mi èm la mizik. Ouais, ouais, in. É ou ékri ankor dé morso konmsa ? Oui, ah bin, néna bonpé. Oui, oui, oui. Konbien morso konmsa ou néna ? La, la, la ? In. Bin la, la, néna omoin uit, nèf, la. Uit, nèf, mé na konbien lé déza anrozistré, lé déza... Na sis. Sis anrozistré é an klip, konbien néna ? Klip, Mésyé Jean-Claude. In. Arèt apèl amoin Mésyé Jean-Claude, dopi talèr mi di arèt apèl amoin Mésyé Jean-Claude. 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 Oui. Toultan mi di, mi sa fé in klip. In. Zamé mi fé, koné sak mi fé an promié ? In. La konpozision mizikal, mi ékri. Ou la pa in klip ditou ? Ma pa in klip ditou. Bin la, la, i fo mi fé in klip, moin, la. Mé si Bondié koman ou pas o Kanal Austral si ou la pa in klip ? Si Bondié na pitié, mi fé in klip, mi anvoy pou ou. Lé bon. Parske la dernièr foi, lané dernièr, la di amoin, fé in klip. Na déza in an, sa, ma di aou fé in klip, in. Oui, oui, mi koné. In an pli tar, la pankor fé klip. Oui, é mi fé rienk konpozision. Bin. Ouais. Kan néna la konpozision dan la tèt, la, bin, i oubli tout. Mé ou koné ke limaz lé inportan. Oui, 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 oui. Ma fine di aou sa. Limaz lé inportan. Ouais. Ou voi pa le mésyé ki lé dèrièr. Bin oui. Parske la, la, in, ou fé parèy Claude François, ou lontan, la, Claude François, banna té voi ali rienk sur album, é té voi son zoli vizaz dési la zakèt de son album. Mé té voi pa li ditou. Bon, apré, li té pas inn dé foi a la télé. Mé apré, kan lé klip la arivé la, bin, té voi lartis vréman koman li shant. Oui, oui. Ou rann kont zordi, si Médérice té fé pa dé klip, si Ségaël té fé pa dé klip, in, é si Alain Ramanisson té fé pa dé klip, koman té fé pou konèt ke zot i égzis ? Non, lé klip lé inportan. Oui, oui. Voilà, mi donn aou 6 moi. Dan 6 moi, mi vé voir aou ankor atèr la avèk dé ou troi klip, in. Oui, mi vien la Kanal Austral. Mé bon, voilà, égzaktoman. Mé bon, nou va alé fé in dèrnié morso la tout suit la. Lé bon, pa de problèm. In ? Morso koman i apèl ? Amenn amoin loin. Ah, Amenn amoin loin. Bin la, i fodré ou amenn aou in ti pé pli loin. Ah, bin la, ou sa amenn shanson la loin, moin la. Ou sa amenn ali loin, ou la, in. Ah, la, la, in ti pé pli rapid, se morso la. In ti pé, oui, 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 in ti pé pli rapid. Sé ritmé, le séga love. In séga love in ti pé pli ritmé. Oui, oui, oui. Ouais, voilà, in. Mé donk, ou gingn fé osi du séga love ritmé. Oui, oui, bien sir. In, ouais. É kosa i influans aou kan ou fé du séga love ritmé ou kan ou fé séga love in pé pli lan, kosa ? Sé le moman, sé out éta d'am, sé konm la, i di, la ariv aou in kou de kolèr, la, bin, sé in kou de kolèr, i di konmsa. Mé sa fé in séga in pé pli ritmé. Ah, moin, mi ékri. Donk, apré, sé, sa... Sé out kamarad morisien, voilà. Oui, oui, oui. Mé apré, li di amoin, ankor in ti koukou, out kamarad morisien. Oui, Joey. Ouais, ouais. Mé apré, sé li i di amoin, kadans. Ah ouais, parske néna dé shanson konmsa, dé tèks k'ou ékri, lé pli kadansé ke d'ot. Par la mizik dèrièr, mi di non, bin la, fo kadansé, la. Ah. La, fo le séga la, sé in ti pé pli ritmé, la. Lé bon, alor. Bin, par rapor a la mizik. In, tout sa morso, néna sis anrozistré, avèk sink, gingn fé in EP, in album bientôt, pétèt, non ? Si Bondié na pitié, mésyé Jean-Claude, la touzour di, arèt apèl amoin mésyé Jean-Claude. Eh, Jean-Claude. Oui, lé bon. Eh, si Bondié na pitié, konm di kréol. Bin, si Bondié na pitié, poukoi pa ? Bin, si Bondié nora pitié, li. Bin, ou va gagné, inkièt pa, ou. In ti album la, in, sink tit, sis tit, in, ou na sis morso anrozistré, masterizé é tou. Oui, oui, oui. In, i fo trap ali solman, la, mèt ali sur in CD, konmsa, in, ou sinon, sak ou pé fèr an atandan, sé mèt ali sur YouTube avèk in imaz de ou, sé tou. Oui, oui, oui. Pou linstan. Fo avansé avèk son tan, konm la. Nana sur YouTube, solman la poin mon zimaz. La poin d'imaz. Moin la vi sa, ma parti gardé. Donk sé pou sa mi voi poin d'imaz. Fo voir tèt. Jean-Claude, fine alé gardé. I fo tout le moun. Bin oui, konm té koné ou té vien isi, ma parti gard in ti kou. Oui, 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 bien sir. Bin, mi ékout la shanson, mé mi voi pa le boug. Bin, non, non, lé vré sa. Proshèn foi, nou va voir aou. Oui. É tout. É nou va voir aou ankor proshèn foi isi, in. Pa de problèm, mésyé Jean-Claude. Arèt, arèt apèl amoin mésyé Jean-Claude. Non, mé sa avèk, koman i di sa ? Ou la vi koman li lé, in, papa lété la, i ékout aou. Oui, mé sa lé, atann, mé mon papa la aprann amoin di mésyé, mé kosa mi sa di, in ? Mé bon, mé la politès. Bon, nou na Malo, i vien rozoinn anou osi, la. Pa de problèm. Linstan, Malo, in, Malo, nout gitaris, ti plis la avan, plis zoué anou, avan li zoué gitar, apré li fé pèt tout mon fil gitar atèr la, la, in. Li va ni rozoinn anou avèk se morso la. Na pa de problèm. Li sera touzour a la bas. Oui. In, épi apré, nou va di mèrsi a Richard ki lété a la teknik zordi. Ah oui, Richard, mèrsi bokou. In, é ki a la réji touzour laba é ki la donn in bon ti kou d'min pou fèr an sort ke nou ariv a kordone anou dan sèt shanson la, parske lé pa fasil de zoué bann morso alor ke nou koné pa rien, nou, in. Oui, oui. La ou ariv la tout de suit, an 5 minit, i fo ke nou fine gingn aprann le morso, fo ke nou tout. É si Richard lé pa la, nou lé Annuiyé. Annuiyé. Hein ? I inproviz. I inproviz. Inprovizasion lé la pou la. Lé bon, alor nou sava fé sèt shanson-la tout de suite, épi nou nou retrouv in proshèn foi, lé bon ? Na pa de sousi. Lé bon ? Hein, ou koné shomin ? Oui. Lé bon. OK, la proshèn foi, i paré ou vien fé la kuizine in pé. Té, mi gingn kuiziné, mé solman mi lé pa in profésionèl. Pa bezoin d'èt profésionèl. Oui, mi fé in ti kuizine. Lé bon. Dakor. Avèk in ti lékip. Lé bon. OK. Mèrsi bien. De rien, mèrsi azot Kanal Austral pou l'invitasion. É mi remèrsi Richard é Jean-Claude à la basse. Et toute l'équipe qui est là aussi aujourd'hui, parce qu'il y a toute l'équipe de la cuisine qui est là. Oui, la cuisine. Un petit coucou peut-être à madame, un petit coucou à marmay. Oui, é big up azot, Shivaji, tout sa, é mésyé, mi rapèl pi son non, é koman i apèl ankor ? Toto. Non, ali. Bernard. Bernard é Toto, mésyé Christian, tout sa la, é Christelle, pou l'invitasion é pou osi Jean-Claude. Mèrsi bien. Bonne continuation, Kanal Austral. Lé bon. Mèrsi bien. Mèrsi. Nou nou retrouv la semaine prochaine dans une autre émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Mo gaté aou mé ma la émé. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. On va viv lamour dan son imansité. Tou lé zour nou va gard zétoil briyé. Sou la flam i résof mon lékèr. Tout moman nou dé ou nou pé partazé. Lès ali fléri dan lé bonèr. Lès azot kozé, lès azot kritiké. La pa pou sa k'anpès anou émé. Zot lé la pou zot rakonté. La zalouzi la pou domine nou la vi. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Mo gaté aou mé ma la émé. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. On va viv lamour dan son imansité. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Mo gaté aou mé mo la adoré. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Nout lamour sa lé pou létèrnité. Tou lé zour nou va gard zétoil briyé. Sou la flam i résof mon lékèr. Tout moman nou dé ou nou pé partazé. Lès ali fléri dan lé bonèr. Lès azot kozé, lès azot kritiké. La pa pou sa k'anpès anou émé. Zot lé la pou zot rakonté. La zalouzi la pou domine nou la vi. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Mo gaté aou mé ma la émé. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. On va viv lamour dan son imansité. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Mo gaté aou mé mo la adoré. Anmèn amoin, anmèn amoin bien loin. Nout lamour sa lé pou létèrnité. Ah, la, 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 la. Ouais, ouais, oh, la, la. Ouais, la, la. Ti la, é la, li, lé, la, la. La, la. Oh, lo, la, é lo, lo. Ouais, la, la. Ouais. La, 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 la.